Quel visage a cet homme? Quel vénérable vieillard! Les Indes sont riches en vieillards, même Sahib. Mais pas aussi noble que celui au turban jaune. Il a le faciès de Saint Jean-Baptiste. La même Sahib veut parler du conteur d'histoire. Ces monstres silencieux sont-ils en paix avec nous? Ce n'est qu'une trêve qu'ils observent avec l'homme. Mais moi, qui ai vu leur défense rouge de sang, je vous conterai l'histoire des grands taciturnes. Pour quelques roupies. Hein? Riz pour un bol de riz. Que voulez-vous faire de mon image, même Sahib? Je la garderai, en souvenir de l'Inde. En vérité, vous contemplerez toute l'Inde dans mon portrait. Que dis-je? Vous aurez tout le livre de la jungle à lire dans mes yeux. Au commencement, vous ne devez vous représenter que le silence, un silence si vaste que seule l'oreille peut l'entendre. De grands arbres, semblables aux piliers d'un temple, émergent de l'immense tapis vert des fougères, tandis qu'à leur sommet, sous la voûte céleste, là où s'ébat la jante ailée, le vent agite sans répit les branches et crève le toit du monde. Voici les mangeurs d'herbes, égarés dans un monde de carnassiers. De bonne heure, le jeune fan doit apprendre sa leçon, savoir déambuler sans bruit, percer l'obscurité des ténèbres, déceler l'approche du léopard, au moment où celui-ci quitte sa tanière. Car le léopard vit selon la loi de la griffe, de la corne et du croc. Il tue quand il a faim et se nourrit de sa proie. Mais il ne tue jamais pour le plaisir de tuer. Loi que les humains enfreignent, mais à laquelle le peuple de la jungle obéit. Et voici les seigneurs de la jungle, la tribu de Hati, les silencieux. Ils vont leur chemin, mangeurs d'herbe dans un univers de carnage. Seuls les loups sont les vrais chasseurs de la jungle. Comme les chasseurs, ils ne frayent qu'avec leur clan, respectent les appels et les signaux de chasse et les lois de la tribu. Francs compagnons des bois, il leur arrive de se quereller et de se battre entre eux jusqu'à ce que le plus fort l'emporte et devienne chef de la bande. Mais les habitants de la jungle disent que la plus sage de toutes les tribus est celle de Balou, l'ours. Il enseigne la loi de la jungle. Mais il en est un qui ne connaît aucune loi. Le monstre trapu des marais, le crocodile, la gueule à fleur d'eau, le cœur plein de convoitises, il espère attirer vers les bas-fonds tous ceux qui s'aventurent au bord de la rivière. Dans les légendes de la jungle, il est question d'un prince noir, le plus rusé des seigneurs de la griffe, de la corne et du croc. Audacieux comme le buffle,
aussi intrépide que l'éléphant blessé, la voix aussi douce que le miel sauvage tombant goutte à goutte de l'arbre, déchaîné, indomptable, sans peur, c'est Bagheera, la panthère noire. Contemplez maintenant le traître de ce drame, le tueur, le mangeur d'hommes, l'assassin qui a introduit le meurtre dans les clans de la jungle, Shere Khan, le tigre. On raconte qu'après son premier forfait, où tel qu'un, il assassina quelques pauvres abels des clairières, tandis qu'il fuyait loin des lieux de son crime, les arbres et les lianes le fouettèrent de leurs branches et rayèrent sa peau jaune, y laissant la marque de Caïn. Et ce funeste maître à ses parasites, ses laquais, Tabati, le chacal, et l'hyène, avide de saisir les miettes du festin de leur suzerain. Je ne vous parlerai pas seulement de gredins et de héros, mais aussi du serpent de rocher, Ka, le très sage, l'oracle qui suborna notre mère, Ève, et enseigna aux hommes l'art de duper et de mentir. Que trouve-t-on dans le livre de la vie si ce n'est la guerre de l'homme contre la nature? La lutte entre le village et la jungle. Sous un manteau de lianes sauvages et de grands arbres, des villes en ruine gisent oubliées sous les sables du temps. Oui, là où des milliers de chariots proclamaient la puissance d'un grand roi, devant qui tous les hommes courbaient la tête, il ne reste plus que des treilles où mûrissent les figues sauvages. Qu'est-il advenu du grand Maharaja, le vaincu de ce combat? Il a abandonné beaucoup de ses palais à ses cousins, le peuple des singes, les banderlogues, les hors-la-loi de la jungle. Tout d'abord, vous devez m'imaginer tel que j'étais alors, Buldeo, le vaillant chasseur. Il y a longtemps de cela, et à des lieues d'ici, par un beau soir d'été dans les collines de Sionné. Ajao! Ajao! Venez tous! Venez tous! Encore quelques salades. Maître, c'est Buldeo. Ce fou pourrait discourir toute la journée. Viens, Durga. Allons écouter ce qu'il dit. Ajao! Mes amis, vous ne pouvez construire vos maisons au hasard. Il faut un plan pour notre village. Un jour, vous verrez s'élever une grande cité ici. Une majestueuse cité avec des palais de marbre. Le temple se dressera ici, en face de la place du marché. Mais c'est là que je voulais planter mes haricots. Non, c'est l'emplacement du marché, comme Buldeo le dit. Et l'échoppe du barbier sera en face du temple. Je trouverai un endroit pour le carré de haricots, en tout cas. En dehors de votre majestueuse cité. Va, Durga, installe l'enfant et grand-père dans la voiture. Venez donc, grand-père. Vous avez entendu? Nous allons avoir une place du marché, et un temple et une majestueuse cité. Oui. Nous aurons tout ça si nous pouvons vaincre la jungle. Avez-vous, au cours de votre existence, vu l'homme vainqueur de la nature? Asseyez-vous là, grand-père. Là, Natou. Tiens. Retournez au travail. Natou, où es-tu?
vas-tu, mon bébé? Natou! Trop! C'est affreux! Notre petit Natou! Il a dû s'égarer. Ne te tourmente pas, Mets-toi. Il n'a pu aller bien loin. Je te le ramène tout de suite. Tourga, cherche-le par là. Natou! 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 Là! Non, laissez-moi. Pauvre maître. Pauvre Mets-toi. Partons tous à la recherche de Natou. Allez chercher vos lances! Allez! Si! Abdallah, prenez les torches! Par ici! Pauvre petit bébé, pauvre petit Natou. Et cette pauvre maman. Pauvre maman, il n'est pas donné à toutes les femmes d'avoir une louve pour nourrir leur bébé. Est-ce que vous croyez cela, Subadar? Oh oui, même Saïb. Et son Excellence, Monsieur votre père, a reçu des rapports sur les enfants loups des collines de l'Inde. Cela est vrai. Vrai? Au commencement, n'était-il pas écrit que la louve aimait les enfants des hommes? Les loups n'ont-ils pas été les parents adoptifs de plus d'un enfant de l'Inde? Sans défense, hardi et nu, le petit homme entra dans la tanière du loup. Il se sentait aussi à l'aise avec les louveteaux qu'auprès de sa mère. Là, et perdu, il s'endormit au milieu de ses frères de la jungle. Akela, le père loup, et Raksha, la mère louve, savaient que Shere Khan rôdait au dehors, cherchant le petit homme. Pour protéger celui-ci, ils l'accueillirent dans leur famille. Il grandit avec les louveteaux. On l'appelait Mowgli, la petite grenouille. Le père loup lui apprit les secrets de la jungle jusqu'à ce que chaque herbe froissée eût autant de sens pour lui que pour ses frères les louveteaux. Tous les seigneurs de la jungle devinrent ses amis. Il n'avait au monde qu'un ennemi, Shere Khan, le tigre. L'enfant vécut-il assez pour chasser le tigre? T-il vécu? Oh, si j'avais su alors ce que je sais maintenant. 12 ans avaient passé. Et Shere Khan était sur les traces de l'enfant loup.
sauvage. Tenez-le bien et couvrez-le. Qui es-tu, petit? Tu n'entends pas? Donnez-moi une torche, Donne-moi ça. Ce garçon n'a encore jamais vu le feu. Il doit sortir de la jungle. Oui, c'est un petit sauvage. Il faut être doux avec lui. Relâchez-le. Le relâcher? Tu es démon. C'est un habitant de la jungle. Laissez-moi voir. Laissez-moi voir. Vois ses cicatrices sur ses bras et ses jambes. Et ses marques sur ses genoux. Il a couru à 4 pattes. Avec les louveteaux. Pauvre enfant. Ce garçon a grandi dans la jungle. Il a le mauvais œil. Mais oui, il a le mauvais œil. Oui, je commence à croire qu'il l'a. Baliverne. Je crois que c'est le fils de Messois qui lui a été volé le jour où nous avons construit le mur. Le reconnais-tu, Messois? Non, ce n'est pas mon fils. Mais c'est un très bel enfant. Des yeux vifs comme la braise. Et toute femme serait heureuse d'avoir un fils comme lui. Mais mon petit Natou était doux et potelé. Maîtresse, il ne peut être potelé à courir tout nu dans les bois. Je vous avertis tous. Il a le mauvais œil. Non, Bouldéo, c'est quelque enfant perdu. Bien qu'il ne soit pas mien, mais je me sens parfois très seule. Et si vous m'y autorisez, je l'abriterai pour une inconnue qui a perdu son fils. Je vous dis que c'est un loup, qu'un seul vienne et tous les autres suivront. Il va précipiter la jungle sur nous tous. Mais il a raison, il a raison. Ce que la jungle a emporté, la jungle l'a rendu, Bouldéo. Oui. Oui, prends ce garçon dans ta maison, ma sœur. Et sur le petit magot que tu possèdes, prélève quelques frondes pour moi, puisque j'ai sauvé sa vie en ce jour. Relâchez-le. Attendez. Allez-vous mettre ce démon en liberté avant que je puisse vous protéger? Un fusil. Bouldéo. Un fusil. Lâchez-le maintenant. Non, non. Petit, veux-tu venir avec moi? Viens. Là. Viens donc. N'aie pas peur. Au-dessus de nos têtes, bien que nous soyons devant le temple, nous avons appelé la malédiction de la bête. Adieu toute prospérité. Le sanglier viendra piétiner nos vignes. Le tigre va souiller nos rues. Nous avons ouvert nos portes aux démons. Ne regarde pas ce maudit. Mahala, va te coucher. Moi, du moins, j'aurais préservé ma propre fille du mal. Est-ce ainsi que tu accueilles celui qui vient vivre avec nous? Je me rappelle le jour où j'ai donné ses premiers petits souliers à mon Natou.
Tes pieds n'ont jamais porté de souliers. Non, tu n'es pas mon fils. Mais tu ressembles beaucoup à mon fils Natou. Natou m'appelait maman. Maman. Mets-toi. Maman, mets-toi. Ah. Et comment t'appelaient les loups? Loup. Loup. Mowgli. Petite grenouille. Oui, tu étais une petite grenouille pour tes amis, les bêtes de la jungle. Et tu seras Mowgli pour moi. Viens. Viens donc. Pendant des mois, Mowgli s'en va à apprendre les mœurs, le langage et les coutumes des hommes. Qu'est-ce que tu fais là? Oh, tu surgis comme une petite panthère. Je craignais qu'on eût découvert la cachette. La cachette? Qu'est-ce que c'est? De l'argent? C'est pour quoi faire? Ce que l'argent peut faire. Il nous protège de la faim et du froid. Ça vit dans un trou comme le cobra? Non. S'il nous faut un sac de riz, je donne ces pièces aux marchands sur la place et ils nous donnent du riz. Quel vieux fou ce marchand doit être. Non. Et les hommes donnent quelque chose en échange de ça? Oui, Est-ce que Bouldéo me donnera une dent? une dent. Mais tu as toutes tes dents. Non. Une dent pointue. Oh, un couteau. Oui. Une dent couteau, comme en a le tigre. Un couteau? Que veux-tu en faire? L'enfoncer dans la gorge de mon ennemi. Ton ennemi. Ah, tu parles toujours d'Akela, le papa loup, et de Raksha, la maman louve. Et souvent, tu prétends que dans la jungle, tu n'as que des amis. Alors, qui peut être ton ennemi? Shere Khan. Le tigre. Dis à Bouldéo de te vendre un couteau et donne-lui ses pièces de monnaie. Un couteau. Je vais avoir dedans. Mon père m'a défendu de te parler. Qu'est-ce qui lui est arrivé? Mon père l'a abattu. On te cherche depuis 6 lunes. C'était le cousin de Balou. Aucun homme n'était son ennemi. Mais mon père tue tous les ours qu'il voit Pourquoi? parce qu'il est un grand chasseur. Il les tue, même quand il n'a pas faim. Enfin, nous ne mangeons pas de loup Alors pourquoi l'a-t-il apporté ici? pour montrer comme il est brave. Et mon père a été extrêmement brave de tuer ce tigre. Ce vieux tigre, il vivait de lézards et de rats.
Il était trop vieux pour chasser les lapins. Il a dû mourir pendant son sommeil. Prétentieux. Toi, tu aurais tué l'ours et le tigre d'une seule balle. Moi, tu es le cousin de Balou? J'allais à la pêche avec lui. À la pêche avec lui. Comment un ours peut-il appâter un hameçon? Il surveille la rivière. Il voit le poisson qu'il veut et, wouh, il l'assomme d'un coup. Je t'avais défendu de parler à cette créature. Et j'avais dit à Messoua de te tenir à l'écart de cette maison. Messoua m'a envoyé pour te parler. Elle m'envoie acheter une dent. Une dent. Oui? Voilà la dent que je veux. Pose ce couteau, sans ça je te tire dessus. Et puis tu accrocherais ma tête au mur, comme celle du vieux tigre là-haut. Mais je bondirais avant de mourir et t'enfoncerais cette dent dans le corps. Allons, allons. Tu n'es plus dans la jungle, mon garçon. Non. Non, je ne suis pas dans la jungle, Bouldéo. Je suis avec la tribu des hommes. Mais je ne suis pas un homme. Qu'es-tu donc, gamin? Jusqu'à présent, j'étais un chiot. Mais maintenant que j'ai une dent, que je peux me comporter dans la jungle comme je veux, je suis un loup. Si tu avais un couteau, retournerais-tu dans la jungle? Le couteau est à toi, pour 2 roupies. Messoua m'en a donné 3. 1, 2, 3. Tiens, 3 c'est plus que 2. Oui, plus que 2. Maintenant, quitte ma maison. Tu vois, Shere Khan, c'est pour toi. Mowgli, Au fond de ta gorge. n'es-tu pas effrayé de retourner dans la jungle? Effrayé par la jungle? Pourquoi? Chez les loups est ma place. Ce sont mes amis. Alors pourquoi as-tu acheté le couteau? Pour Shere Khan le tigre. C'est pour lui seul. C'est lui qui m'a chassé de la jungle. Il est parti très loin. Mais il a juré qu'il coucherait mes os dans la rivière à son retour. Moi aussi, j'ai fait une petite promesse. Et j'ai déclaré aux loups que je le tuerais. Tu sais parler leur langue? Tu sais parler aux animaux? Mhm. Peux-tu parler à Rama, le grand taureau? Rama est un esclave. Il a vécu si longtemps avec les hommes qu'il ne sait plus parler à personne. Peux-tu lui parler? Qu'est-ce qu'il a dit? Tu ne sais pas ce que raconte le peuple des singes? Nous, peuple des singes, sommes le plus grand peuple de toute la jungle. Nous savons que c'est vrai, parce que nous disons toujours que c'est vrai. Mowgli, tu me laisseras t'entendre parler au loup? Oui. Cette nuit, quand la lune se lèvera. Est-ce que tu as peur? Non? Allons. C'est un loup. Qu'est-ce qu'il a dit? Bois et rivières.
clairière. La jungle s'offre à toi entière. Sois assuré de la bienveillance de la jungle. À présent, vois, je suis armé d'une dent, aussi tranchante que celle du tigre. Il dit que Shere Khan est en voyage, mais que je ferai bien de me méfier et de me cacher quand il sera de retour. Hati, veux-tu m'avertir quand il regagnera notre jungle? Merci, mes frères. Alors nous verrons quelles eaux seront jetées dans la rivière. Qu'est-ce qu'il a dit? Cramponne-toi! Allons! Bagheera! Mowgli! Tes griffes sont tranchantes et solides, mais pas autant que la mienne. Vois! Qu'est-ce que l'homme pour que je me soucie de ses mœurs? Moucheron insigne, il mange de la terre. Je suis Mowgli de la jungle, de retour cette nuit. Maintenant que j'ai ma dent, qui me résistera quand je frappe? Mowgli, reviens! C'est frère! Ici, de grands chasseurs, plus braves que ton père, ont tué tous ceux qu'ils rencontraient, jusqu'à ce que la jungle les tuât. Pourquoi sont-ils partis? Pourquoi suis-je parti, moi? Parce que j'étais un petit homme, effrayé par un tigre. Et la jungle savait que j'avais peur, et m'a rejeté. Ici, le roi avait son palais. Un roi? Qu'est-ce qu'un roi? Oh Mowgli, tu sais tant de choses, et pourtant tu en sais si peu. Dans cette enceinte s'élevait une belle cité. Une cité avec des milliers d'éléphants, et des milliers de chevaux, et des milliers et des milliers d'hommes. Et bêtes et hommes appartenaient à un grand roi. Et où est ce grand roi à présent?
Où est-il maintenant? Ah là! Je suis là! Dans le trou! Mala, tu es blessée? Non, je n'ai rien. La salle du trésor du roi. Regarde! Des diamants. Oh, des perles. Ça ressemble aux pièces que j'ai données à Bouldéo pour ma dent. Ces pièces qui circulent de main en main et qui ne se réchauffent jamais. Seulement celles-ci sont dorées et les autres étaient brunes. Retournons à la lumière. Ces cailloux ne sont pas bons à manger. Il n'y a rien ici. Rien du tout. Pire de tous les cobras, nous sommes du même sang, toi et moi. Ce n'est qu'une petite de la tribu des hommes. Elle ne te veut pas de mal. Qui es-tu, toi qui as une langue de serpent? Mowgli est mon nom. J'appartiens à la jungle. Les loups sont mes pareils. Père de tous les cobras, qui es-tu? Je suis le gardien du trésor du roi. Le grand roi a bâti la dalle au-dessus de moi pour que je donne la mort à ceux qui viennent pour voler. 3 fois la dalle a été soulevée par des voleurs. Regarde à tes pieds, les voleurs sont toujours là. Mais je ne suis pas un voleur. Vraiment. Reste tranquille, Mala, reste tranquille. Ah non, voyons. Laisse-la aller venir. Laisse-la s'amuser. Les autres l'ont fait jusqu'à ce que je les touche. Puis, ils ont gémi et soupiré et n'ont plus bougé. Tue-le, Mowgli. Tue-le. La tuer? Non, n'aie pas peur. Regarde, notre père de tous les cobras est si vieux qu'il a survécu à son venin. Tue-moi. J'ai honte de moi. On n'a déjà que trop parlé de tuer. Viens, Mahala. Allons-nous-en maintenant. Garde ton stupide trésor. Mais je vais prendre ça. Je m'en servirai pour piquer Rama. Regarde ce rubis, Mowgli. Tu pourrais acheter des centaines de villages grâce à lui. Oui, mon garçon, des milliers de villages. Emporte-les. Mais prends garde qu'il ne te tue. Me tuer? Ce caillou? Oui, j'ai survécu à mon venin. Mais ce rubis est plus meurtrier que les membres de ma tribu.
Il peut tuer, et tuer, et tuer, pour l'amour de tuer. Ma force est épuisée, mais cette pierre fera ma besogne. C'est la mort, c'est la mort, c'est la mort. Mais prends ce rubis si tu veux. Non, père de tous les cobras. Je crois en toi. Nous partirons les mains vides. Oui, tu es sage de ne pas emporter la mort avec toi. Puis-je prendre seulement cette pièce, Mowgli? Garde-la si tu veux. Lève-toi, paresseuse. Je rêvais que j'étais une princesse dans la cité du grand Maharaja. Lève-toi. Il n'y a pas de feu dans l'âtre et pas de riz dans ma panse. Mais ce n'était pas un rêve. J'ai vu la cité du grand roi. Mais tu déraisonnes. Trêve de bavardage. Un rêve? Ceci n'est pas un rêve. Peut-être que moi je rêve. C'est de l'or pur. Qui te l'a donné, mon enfant chéri? Le vieux cobra? Cobra. Oui. Je n'ai pas voulu des diamants, Les diamants. ni du gros rubis. Le gros rubis. Comme ça. Comme ça. Où? Quelle sottise dis-tu là? Où est cet endroit, ce rubis? Quand y es-tu allé? À qui est cet or, Mahala? C'est l'or du grand roi? Dans la salle du trésor du palais du roi. Je t'assure, papa, Mowgli m'a permis de garder juste cette pièce. Mowgli. Tu es allé dans la jungle? Cette nuit, Mowgli m'y a emmené. Mais père, tu ne lui feras pas de mal. Je ne toucherai pas un cheveu de sa tête. Mais tu ne dois jamais parler de cette histoire à personne. Pas à âme qui vive, tu entends? Oui, mon père. Bonjour, Buldeo. Bonjour. Je ne peux pas te raser maintenant, Buldeo. Et il faut attendre au moins 1 heure encore. Voyons, approche un peu, Barbier. Il n'y a pas de rivière entre nous. Aïe, ma pauvre jambe. Ce lombago sera ma mort. Et je ne peux pas me promener la barbe à moitié faite. Aïe, ce lombago est terrible. Je peux à peine plier le genou. Qu'est-ce qui te fait trembler comme du linge sur un fil? Ne te mêle pas de ça, Buldeo. Si je le coupe, il n'aura pas besoin de payer. Tu veux me couper? Non, non. Écoute un peu, Barbier. Je ne suis pas homme à me laisser tondre comme un mouton de bagarre. Je veux... Barbier, Hein? bouge le pied gauche. J'ai dit le pied gauche. Oh, Ce pied. Excuse-moi, Buldeo. Tu as le pied sur mon argent. Ton argent? Je l'ai fait le premier. Il est à moi. Il est à moi. Ton argent. Non, Inutile de nous c'est à quereller. moi. Il y en a assez pour tous. Où? Il y a une cité perdue. Dans la jungle. Tu as trouvé un trésor? Chut. Veux-tu donc dire à tout le village? Pas un mot maintenant. C'est ma fille qui l'a trouvé avec le petit de la jungle.
tigre est de retour. Debout, paresseux, debout! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Non, pas moi. Je suis armé. Non, non, n'y va pas. N'y va pas. Mowgli. Attends. N'y va pas. Il te tuera. Non. Et je te rapporterai sa dépouille. Mowgli. Mowgli. Où est ton fils, Messoir? Où est-il parti? Arrêtez-le, il est parti chasser le tigre. Bon, ce ne sont que vantardises d'enfants. Ne sois pas impatient, Bouldéo, il reviendra bien. Suppose que le tigre nous le tue. Oh, quelle affreuse calamité. Non, non, nous devons le sauver. Nous devons le ramener. Comme vous êtes tous aimables de me réconforter ainsi. C'est un enfant si gentil. J'étais sûre que vous l'aimeriez. L'aimer? Je souhaiterais avoir un fils comme lui. Ne t'inquiète pas. S'il ne revient pas à bref délai, je le pourchasserai jusqu'au bout du monde. De te parler. Tu n'y vois pas, Kaa? Que déclare la loi de la jungle, mon fils? Nous sommes du même sang, toi et moi. Viens. Oui, c'est moi, Mowgli, Kaa. La petite grenouille, lui me lançait des pierres. J'étais très jeune alors, Kaa. Il me traitait de vieux esticot à tête plate. Pardonne-moi, car tu es sage, vieux, puissant et magnifiquement beau, Kaa. Oh, c'est vrai, je suis beau. Oui, je suis vraiment très beau. À présent que je suis un homme et que je suis armé, je veux tirer les moustaches de la mort. Les moustaches du tigre. Tu sais toute chose. Je sais que Shere Khan a tué et mangé.
Est-il dort à présent près des bambous? La Baki le chacal me l'a dit avant de passer l'arme à gauche. Tabaki. Oui, oui, regarde. Il est là. Comment puis-je exécuter son maître, car Il te tuerait d'un seul coup. Remontons le courant. Tu as un bon petit frère. Shirkan n'est rien d'autre qu'un gros chat. Et tous les chats ont peur de l'eau. le Shirkan ne me suivra jamais jusque dans la rivière? Puisque tu es un homme, emploie la ruse. Si je le mets en colère, car crois-tu qu'il me suivra dans la rivière? S'il ne t'a pas attrapé avant. Merci, lui de sagesse. Attends. Je t'attendrai ici. Souhaite-moi bonne chasse, ô sage, puissant et magnifique, car Bonne chasse, petit. Bonjour, Shirkan. T'ai-je réveillé? Vieux chasseur de vermine, voleur de moutons. N'essaie pas de te sauver. Grand couard, misérable cabot galeux. Reviens. Tu ne sautes plus? Es-tu trop vieux? Mangeur de grenouilles, tueur de poissons. J'aurai ta peau aujourd'hui. Non, non, je ne descendrai pas. Tu n'as qu'à monter jusqu'à moi. Prends ça. Et ça. Allons, Shirkan, attrape-moi.
ça devient dangereux. Oh oui. Peut-être le tigre est-il embusqué dans les hautes herbes. Poltron! Restez ici. Shere Khan est mort! C'est moi qui ai tué Shere Khan! Et s'il découvre l'enfant, lui arrache son secret tout de suite et prétend qu'il ne l'a pas trouvé? Tu as raison. Il faut se méfier de lui. Passe devant. Moi, je protégerai tes arrières. Toi, passe devant, et moi, je protégerai tes arrières. Va donc. Par le taureau qui m'a racheté, j'avais fait une promesse. Une petite promesse. Seul ta peau me manquait pour pouvoir tenir ma parole. Allons, Shere Khan, prête-moi ta peau. Tu n'en auras plus besoin. Inutile de tirer, boule de haut. Je l'ai tué. Regarde-le. Ceci met un terme à une longue guerre. Tu ne l'as pas tué. Tu l'as trouvé là. Je l'ai tué avec mon couteau. Il est à moi. Comment oses-tu dire qu'il est à toi? Lève-toi donc. Tu es allé avec ma fille dans la jungle cette nuit. Tu l'as conduite jusqu'à la cité ensevelie. Allons. Mène-moi à la salle du trésor. Je ne t'y mènerai pas, boule de haut. La cité ensevelie est la cité de la mort. Le trésor donne la mort. Je ne t'y conduirai jamais. Allons, crapaud. Ne te gêne pas, tigre. Excrément de chacal. J'espère qu'il n'a pas tué Mowgli. Non. Non. C'est un signal pour nous. Change-toi en homme. Épargne-moi de grâce. Aie pitié de moi, Je croyais que tu n'étais rien de plus qu'un berger. Puis-je me lever et m'en aller, mon Seigneur? Lève-toi. Va et dis à Messoura que Mowgli a vengé son mari, qu'il a tué Shere Khan. Il lui rapportera sa dépouille. Maharaja. Regarde. Grand roi. Maharaja. Roi. Oh, roi. Dis-moi le secret tout de suite. À moi aussi. On dit qu'il y a assez pour trois. Grand roi. Grand roi. Trio de vieux vautours. Rentrez dans votre village. Oui, mon Seigneur. Maharaja. Grand roi. Mon roi. Où est le trésor? Retournez au village. Oui. Oui, grand roi. Puisqu'il t'a révélé le secret, allons, où est le trésor? N'essaie pas de tricher. Le petit vient de te révéler l'endroit. Oh, vraiment? Ne vous ai-je pas dit, la première fois que je l'ai vu, qu'il était sorcier? Je l'ai vu de mes propres yeux se métamorphoser en panthère noire. Allons, boule de haut, pas d'histoire. Tu ne joues pas franc jeu, nous te changerons en quelque chose de pire qu'une panthère noire.
Allons, Bagheera, arrête leur querelle. Mowgli s'est transformé en panthère noire sous mes yeux. Ma parole, c'est un sorcier. Il faut prévenir le village. Buldeo, je persiste à croire que tu mens. Et bientôt, je te découvrirai. Allons, Shere Khan, regarde Buldeo, le vaillant chasseur. Attrapez-le, emparez-vous de lui. Allez, qu'est-ce que j'ai fait? Pourquoi restez-vous la bouche bée? Élevez le bûcher, amassez les branches. Laissons-lui une chose de tout confesser. Oui, laissons-le faire. Tous les trois, nous nous chargerons de lui. Eh bien, mon garçon, diable ou sorcier, qui que tu sois, tu les as entendus. Ils sont prêts. Tu peux choisir le secret ou le feu. Buldeo! Buldeo! Laisse-moi lui parler. Laisse-moi lui parler. Oui. Tu peux lui parler. Je vais vous laisser seul. Il ne dira rien. Je crois qu'il faudra le brûler vif. Dans ce cas, nous ne trouverons jamais le trésor. Nous le brûlerons, mais pas maintenant. Il nous conduira d'abord à la cité ensevelie. Natou, mon petit enfant, pourquoi ne veux-tu pas leur dire le secret? Jamais je ne les emmènerai dans la jungle. Mais ils te laisseraient libre. Libre de vivre avec moi. Vivre avec toi? Oui. J'ai dans la jungle une autre maman. Et ces deux tendresses luttent en mon cœur comme les serpents luttent entre eux au printemps. J'étais un loup. La jungle m'a repoussé. Je suis un homme et j'ai été rejeté par les hommes. Mais tu viens de tuer Shere Khan. Tu peux retourner dans la jungle. Oui, tu peux être le roi de la jungle. Je ne peux aller nulle part ailleurs que dans la fleur rouge, le feu. Non, cela ne fait rien. La jungle saura par Bagheera que c'est moi qui ai tué Shere Khan. Non, la jungle le saura de ta bouche, Mowgli. Tiens, prends ton couteau. Maman. Attention, attention, attention. Là, oui. Il va s'échapper.
Es-tu aussi trop bête pour comprendre? Non, j'ai compris. Il va s'échapper et nous le suivrons jusqu'au trésor. Parfaitement. Vous deux allez jusqu'à la lisière de la jungle. Attendez là et marquez la piste. Allez. Le délai est expiré. C'est la mère sorcière qui l'a délivré. Arrêtez-la. Attendez, attendez. Mais toi n'est pas une sorcière. Mais Buldeo est un traître. Attachez-les tous deux. Jusqu'à mon tour. Buldeo, il est entré par cet arbre. Il ne se doute pas que nous l'avons laissé s'évader. Regarde. Voici sa trace. J'ai la frousse. Et il n'y a aucune raison d'avoir peur. Nous avons nos fusils. Avançons. Nous ne pouvons être très loin. Écoutez, mes frères, j'ai laissé exprès des traces profondes comme celles d'un éléphant. Tu entends, Bagheera? Ils seront bientôt ici. Allons, silence, grimaçante ombre noire. Silence, camarades, ce n'est pas notre chasse. Regardez! Regardez! Être le Maharaja de cette puissante cité. Être le Maharaja de cette puissante cité. Je vais être le chef de tous les temps. J'aurai toutes les boutiques de barbier. Toutes les boutiques de barbier. Cherchons vite le trésor. Toi, regarde par là.
Il est là, le trésor. Je l'ai trouvé. Je réclame le droit d'être le premier à choisir. C'est vrai, tu l'as mérité. Il va descendre le premier. Je vais t'aider. Tire. Non, ne tire pas. Non, tire. Non, ne tire pas. Ne tire pas. Remontez-moi. Tire. Remontez-moi. Tu l'as manqué. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 million. Je n'aurai plus jamais besoin de compter. Peut-être qu'on nous a dupés. C'est de l'or. C'est de l'or. Voici le grand-père et la grand-mère de tous les rubis du monde. Où est mon royal turban? Ces pièces sont d'or pur. Et elles sont vraiment à moi. Je marcherai sur de l'or. Je mangerai sur de l'or. Je me servirai d'or comme couverture. Donne-le-moi. Non, donne-le-moi. Il est à moi. Faut-il vous casser la tête? Donne-le-moi, je suis le premier à choisir. Il est à moi. Le vieux Cobra avait raison. D'abord, ils deviennent fous. N'oublie pas, Bouledéo, nous sommes 2 contre 1. Donne-le-moi, chauffeuse rubis. C'est à moi. Non, à moi. Misérable barbier, il va avec ma robe. Il me revient de droit. Tu as raison. Sommes-nous des enfants? Il y a assez de richesses pour 3, pour 300, pour 3000. Nous serons les hommes les plus puissants de toutes les Indes. Tiens, je peux acheter des milliers de rubis pareils avec ma part. Bouledéo, tu es sage et bon. Tu m'as sauvé la vie. Tu as tué le cobra. Tu es mon ami. Cessez vos querelles. Chargez-vous de joyaux. Il nous faut rentrer avant la nuit. Faites vite, il faut partir d'ici maintenant.
de la jungle. Partez. Ai-je bien entendu? La panthère parlait avec la voix de Mowgli. Oui. Et le garçon parlait avec la voix de la panthère. Ce lieu est ensorcelé. Mais l'or ne l'est pas. Allons, en route. Oui, c'est par là. Où est le tronc d'arbre? Il était ici. Il n'y est plus. Comment traversera-t-on? On peut passer à gué. Attends. Il y a des crocodiles dans cette rivière. Alors, qu'est-ce que vous attendez? Mais non, voyons, c'est par ici. Tu vas du mauvais côté. Mais non, je t'assure que c'est par là. Tiens, regarde, nous sommes passés ici. Regardez. Ils vont de nouveau vers la cité ensevelie. Maintenant, si le vieux Cobra disait vrai, si cette pierre donne la mort, ces hommes mourront. Tu l'as vu? Je voulais simplement garder ce rubis.
m'a attaqué, il me fallait le tuer. Il me fallait le tuer, Bouldéo. Naturellement. Tu dois en témoigner. Tu devras en témoigner, Bouldéo. Camarade. De me tuer, Bouldéo. Tu en témoigneras. Il fallait que je le tue. Oui, il fallait que je le tue. Fallait. Ai-je entendu quelqu'un crier? Maintenant, camarade, il n'en reste plus qu'un. Bagheera, frère loup, chassez-le hors de la jungle. Chantez pour le chasser.
Oh, sinistre monstre! Change-toi en n'importe quelle bête. Loup, panthère, toutes les bêtes que tu voudras. Tu ne devrais pas. Transforme-toi. Change-toi tout. Grillez! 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 Sorcière de la forêt! Grillez! Grillez! Je brûlerai la mère sorcière, mes soirs, et je reviendrai avec une centaine d'hommes mettre le feu à votre jungle quand le vent d'Est soufflera. Je vous brûlerai tous! Je vous brûlerai tous! Je vous brûlerai tous! Ati, tu connais le village de la tribu des hommes qui m'a rejeté. Ils sont traîtres, paresseux et cruels. Ils ne tuent pas les faibles pour se nourrir, mais par jeu. Quand ils sont repus, ils jetteraient ceux de leur propre sang dans la fleur rouge. De mes yeux, je l'ai vu. Il ne faut pas que la tribu des hommes vive ici désormais. Les tuer? Pourquoi? Quelle valeur auraient leurs os blancs pour moi? Nous allons lâcher la jungle sur eux et abandonner le village aux lianes sauvages. Et nous brûlerons tous deux. Pourquoi as-tu résisté, Durga? Pourquoi m'as-tu défendu? C'est moi qui ai mis Mowgli au monde. Il est mon fils. Oui, maîtresse. Tu aurais pu sauver ta vie, Durga. Non, maîtresse. Si tu dois quitter ce monde cette nuit, il est écrit que je le quitterai avec toi. Bouldéo est de retour, regardez! Bouldéo! Et Bouldéo! Bouldéo! Où est Bundy? Où est Bardet? Où sont-ils? Morts. Morts tous deux. Tués par l'enfant loup. Mais je sais comment en venir à bout. Je le brûlerai. Je les brûlerai tous. Je les brûlerai tous. Hâtez-vous! Nous sommes perdus, il vent tourne! La jungle est en feu! Dépêche-toi, Ati! Mowgli! Où est ma mère? Que lui avez-vous fait? La pauvre Meshuggah est attachée chez elle. Ils ne m'ont pas laissé l'emmener. Ils disent que c'est une sorcière et que le feu l'anéantira. Maintenant, le même feu les anéantir. Mais ils étaient effrayés, Mowgli. Conduis-les, Mahala.
à la petite île qui est au milieu de la rivière. Où nous avons vu les éléphants, Mowgli? Oui, le feu ne vous touchera pas là-bas. Va vite, vite, le vent tourne déjà. Je savais que tu viendrais. Tu vois, Doka. En sécurité avec eux maintenant. Mais toi, mon fils, viens avec nous. Pas tant qu'un seul louveteau sera en danger. Va, maman. Allez, avance, avance. J'appartiens à la jungle. Sa tanière est ma tanière. Sa trace est ma trace. Son combat est mon combat. Et là, il n'est déjà plus mon fils. Il est un petit dieu des bois. Ainsi, je n'eus pas ma revanche, après tout. Je ne devins pas le Maharaja d'une puissante cité.
Même le petit village fut réduit en cendres. Dans ma lutte contre la jungle, comme vous voyez, mes seigneurs, je fus battu. Et puis, qu'arriva-t-il ensuite? Que devinrent Mowgli et votre fille? Et comment avez-vous échappé à l'incendie? Ça, même Sahib, c'est une autre histoire.